Yeah. Eh. Yeah. Hey. Ukhamandela isincadu. Isincadu sasekazi. Eh. Esimeni samandla ncankosi. Ukhamandela isincadu. Isincadu sasekazi. Hey. Esimeni samandla ncankosi. Lokuthi isincadu, isincadu. Isincadu sasekazi. Ukhamandela isincadu. Isincadu sasekazi. Isincadu, isincadu. Isincadu sasekazi. Ukhamandela isincadu. Isincadu sasekazi. Hey. Nankosi. Ukhamandela isincadu. Isincadu sasekazi. Esimeni samandla ncankosi. Ukhamandela isincadu. Isincadu sasekazi. Ya, u-6 ubhakavane emekeleni ukupapa lakho afuhleke efidini ukuthi akazi iflegi liphakama. Umhlaba ukhala phansi, uJesu udala inyakanyaka, ngiritha yocansini ukuthi ngiqinisekise umhlala phansi. Ubheke kahle sana H nama-complex owami ugesi uhamba ne-magnet isibani sika-showcase sure. Ishaphi i-fruit loop asenandaba neprothula ufake i-divorce ensimini ngihlukanisa umbila nokhula. Inkabi kaZulu fire rap namashangane ngihlukanisa inhloko nesixhanti ukuthi sibuze ukuthi ngihlanganaphi. Uhlaba ngizoyihlikiza umhlaba uyathithiza sikhipha isixhanti iblanti ziyafiliza umdala ngosikisi. Ey, i-rap iqala phansi asi-entertain ubani sangoma esigcoba impahla ngamafutha emfene esithi fafa. Khuphuka ngomgogodla kutshela ingane eshaya umalo thela waseziza kajampanga ukuthi ngidabukaphi. Awubhadalanga unesikweletu i-rap into ongayami funa ukubhathula imali ye-insurance uhlemi into ongayazi. Shona phansi iplug uqedele ngegufu ngithola imbuzi kamakhe erumi lami ayisona isitebele sembuzi. Wakhamandela iSminoff ngehlo lika-Enoch i-vice versa mawufike eSandton umhlaba umpisho. Shona phansi iplug uqedele ngegufu ngithola imbuzi kamakhe erumi lami ayisona isitebele sembuzi. Wakhamandela iSminoff ngehlo lika-Enoch i-vice versa mawufike eSandton umhlaba umpisho. Ukhamandela isincadu. Isincadu sasekazi. Esimeni samandla ncankosi. Ukhamandela isincadu. Isincadu sasekazi. Esimeni samandla ncankosi. Lokuthi isincadu, isincadu. Isincadu sasekazi. Ukhamandela isincadu. Isincadu sasekazi. Isincadu, isincadu. Isincadu sasekazi. Ukhamandela isincadu. Isincadu sasekazi. Hey. Ncankosi.